Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ абон цалдӕр сахатмӕ баззадысты ӕнӕнуазыны донӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй донцъирӕнтӕм электрон тых цы дӕлстанцӕйы цыд, уый нал куыста. Бынатмӕ атындзыдтой оперативон къорды уӕнгтӕ. Бахъуыд сӕ цалдӕр сахаты, цӕмӕй дӕлстанцӕйы куыст сног кӕной. Райсомырдӕм дон чысылгай цӕрӕн хӕдзӕрттӕм цӕуын райдыдта. Цӕмӕн рауад афтӕ ӕмӕ сау фӕстиуджытӕ боны дӕргъы куыд иуварс кодтой, ныртӕккӕ йӕ радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ абон райсомӕй баззадысты ӕнӕнуазыны донӕй. Бирӕтӕ ацы хъуыддаг базыдтой социалон хызӕгтӕй. Уый аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр скъолайы ахуырдзауты сӕ хӕдзӕрттӕм арвыстой. Сегодня прямо с раннего утра Ныййарджытӕ нӕ абон райсомӕй фарстой, куыд бакӕной, зӕгъгӕ, арвитой сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ ӕви нӕ. Ӕнӕдонӕй кӕй баззадыстӕм, уый фӕдыл мах рахастам уынаффӕ сывӕллӕтты хӕдзармӕ арвитын. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд гӕххӕтт. Ахуыргӕнджытӕн дӕр радтам бар скъолайӕ ацӕуынӕн. Аст сахатмӕ ввахс Уӕрӕсейы хызӕгтӕ Цӕгат Кавказы пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй донцъирӕнты ӕфсадӕг дӕлстанцӕйӕ электрон тых ногӕй цӕуын райдыдта райсомы авд сахаты ӕмӕ 15 минутыл. Реданты дӕлстанцӕйы бӕллӕхы аххосӕгтӕ уыцы-иу рӕстӕг специалисттӕ бӕрӕг кодтой. Произошло 35 киловольты дӕлстанцӕ баззад ӕнӕ электрон тыхӕй. Уыцы рӕстӕг кодтам ӕмбӕлгӕ куыстытӕ. Оперативон къорд бынаты бакуыста ӕмӕ куыд гӕнӕн уыдис, афтӕ тагъд электрон тых донгуырӕнмӕ фӕхӕццӕ ис. Дзуапдӕттӕг бӕрнон кусӕндоны минӕвӕрттӕ фӕсидтысты адӕммӕ, цӕмӕй хъуыддаг бамбарой ӕмӕ иу чысыл бабыхсой. Донӕмбырдгӕнӕнтӕ байдзаг кӕнынӕн сӕ бахъуыд цалдӕр сахаты. Цӕрджытӕм райдыдта кӕлын боны дыккаг хайы. Иуӕй-иутӕ фыссын райдыдтой, зӕгъгӕ, дам, чъизийӕ кӕлы, фӕлӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управленийы кусджытӕ доны хӕрзхъӕддзинадмӕ здахынц сӕрмагонд цӕстдард. В настоящее время предприятием принимаются. Ныридӕгӕн нӕ куыстуат ӕмӕ доны хӕдзарад бӕрӕг кӕнынц доны хӕрзхъӕддзинад химион ӕмӕ микробиологон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Хлорӕфтауӕн куыстытӕ кӕронмӕ куы ахӕццӕ уой, уӕд бӕрӕг кӕндзысты нӕ иртӕстыты хатдзӕгтӕ дӕр ӕмӕ уӕд кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзыстӕм. Республикӕйы прокуратурӕ хъуыддагмӕ аздӕхта сӕрмагонд цӕстдард. Ӕппӕт куыстытӕ куы бакӕной, уӕд сӕ уынаффӕ дӕр сбӕрӕг уыдзӕн. Аххосджын исчи куы разына, уӕд дзуапп ратдзӕн закъоны бындурыл. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Ирыстоны хабӕрттӕ.